Ndandixanduva liyazi ngathi ndikhala ndoqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ngathi ndikhala ndoqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ngathi ndikhala ndoqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo. Hey, Jesus khotha amanxeba, bavile abantu bethetha, bavile abantu bethetha, besithi, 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 besithi bendizophelela phini, yaphumula basaphini, ndabe ndibanjwa ishame, ndisiwa, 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 ndisiwa. Ubuza bebuza ingabo lentwana ke ngoku izophelela phini, bebuza newaza ndiqala ufumana undikhumbuzela mini nokunokuqala zange ndiphinde chance, ede ndaphuma ntizini ngokuliqha phakamisile umkalo, bavuya bonke ngenqini ngokuye mthathe ndaziyo nakhona umuntu ndaziyo ha leli mikhaka qi bendibukele nandim ha ndafike Kapa abancinci futhi izinto yamaphile ha wasuka thuma amathini ilivuye nemincini ubani wathi impilo ingalula, akekho zange kuthile ndike ndizama ndisenze imikhukhu ndifuna itshintshe impilo, ngabe ngexesha limama ndalixanduva liyani, ngathi ndikhala ndizoqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ngathi ndikhala ndizoqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ngathi ndikhala ndizoqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo. Ezingele yephuqa inja isikhosha amanxeba, yani ndimele indlela, yani ndimele indlela, yani ndisiqala ndikhweba yele nentwana yeyena kwelinye icala ingathi iyaphesela, abanye balahla amathemba yani ndimele indlela ikunezinye zendihamba endleleni elalini bengezikhwaza uhle iyaphula yathula le way, kwaye ibona le way, kwaye yaphula iphila le way ngoba lixesha lokuba babone elikwa lishishini phela ndikhula ndizama ndiqale ukuze babone utshintsho kumele konke bandikile inkasi batsha bafana nekhona bathi ndabona iziqhamo zihluma, ndaqona zaphila zatyhayi ngoku ndilinde umini lixesha lohlakula khona kubantu wathi impilo ingalula, akekho azange kutshiwo nini ndizama ndisenze imigudu ndifuna itshintshe impilo lapho nexesha lincama ndandixanduva liya ndathi kukhala zaqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ndathi ndikhala ndizaqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ndathi ndikhala ndizaqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Ndathi ndikhala ndizaqhubeka ndizama, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo, ndizoze ndibone uThixo. Bavile abantu bethe, bavile abantu bethe, besithi, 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 besithi le nto izophelela phini, yakhumbula besathini yabe ndibanjwa ifowuni, ndisiwa, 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 ndisiwa. Wonke umntu akazibuza ingaba le ntwana ke ngoku izawuphelela phi, nembuzo ndawaza ndiqala ufumana undikhumbuze elalini ngokunenkani zange bandiphe nechance ndathi ndaphu xa ndisithi isibane nithi selali isibane. Hayi, isibane selali album coming soon. Ndibulela kuBravo mntakwethu ngobenzisapho.